Basic English Speaking Part 6. Number 1 añárar óilde, mazé modde deká ói, mazé modde deká ói, en uggúa no hoiya, tóile ibáre hondilla gorí hoóbo? Number 1 mazé, often seen, often seen, mazé mazé deká ói, mazé modde deká ói, en uggúa no hoó ibáre. Te number 2 mazé sai, beci dure niki, beci dure niki, en uggúa no hoóbo, tóile ibáre hondilla gorí hoóbo? Sai, number 2 mazé, is it far away? Is it far away? Beci dure niki? En hoódde, ibáre hoódde. Tóile en no hoóbela, hoddúr dure, dure de tákile hoddúr dure. Tóile ibá number 3 mazé sai, hoddúr dure en hoilé ibáre hondilla gorí hoóbo? How far? How far? Hoddúr dure. Mani hoddúr dure en hoódde. Tóile beci dure no, ekká gorí dure. Ekká gorí dure en hoódde. Tóile ibáre hondilla gorí hoóbo? Ekká gorí dure. Tóile hondilla gorí hoóbo sai? A little far. A little far. Ekká gorí dure. Beci dure no. Tóile yar for number 5 mazé sai, no dorais. No dorais. Honikka, honikka zaile giya gorí dere. No dorais en no hoó. Tóile ibáre hondilla gorí hoóbo? Don't be afraid. Don't be afraid. No dorais en hoódde. Tóile yar for number 6 mazé sai, añáttu za foribó. Añáttu hámaká za foribó en no hoiya. Añáttu za foribó. En hoó, ibáre ki hoóbo, keéngorí hoóbo? Aiyé tóile sai, I have to go. I have to go. Añáttu za foribó. En hoódde. Tóile number 7 mazé sai, hotá aste aste hoó. Hotá aste aste hoó. Tóile ibáre hondilla gorí hoóbo? Speak slowly. Speak slowly. Hotáre aste aste hoó. En hoódde ibá. Tóile yar for number 8 mazé sai, aññí kucíc gorát accílam. Aññí kucíc gorát accílam no fari de. En uggúa no hoiya. Ibáre hoódde. Tóile sai, I was trying. I was trying. Aññí kucíc gorát accílam. No fari en hoódde. Tóile aññí kucíc gorát accílam. Tóile number 9 mazé sai, hámaká aññí goríyum. Hámaká aññí goríyum. Tóile hondilla gorí hoóbo ibá? Definitely I will. Hámaká aññí goríyum. Definitely I will. Hámaká aññí goríyum. Tóile number 10 mazé sai, hotá hoó, meérbani goríyore hotá hoó. Meérbani goríyore hotá hoó, mat siníyan no hoó ibáre hoódde. Tóile hondilla gorí hoóbo? Please speak up. Please speak up. Meérbani goríyore hotá hoó. Tóile 11 nombor mazé, furafuri báfe céñc ói giyé goi. Yían furafuri báfe céñc ói giyé goi no hoó. Tóile furafuri báfe céñc ói giyé goi en hoilé ibá hondilla gorí hoóbo? Completely changed. Completely changed. Furafuri báfe céñc ói giyé goi. Añáre kissú idea desi na. Añáre idea desa yían babute en uggúa no hoóbo. Tóile hondilla gorí hoóbo? Añáre idea de. Tóile hondilla gorí hoóbo sai? Give ideas. Give ideas. Añáre idea de. Tóile kissú idea den hoilé give some idea hoóbo de. Acá gorí buzí faijjó bóli. Hás gorí iín beca beci zoruriya daily life or mazé hás gorí use goré. Ar zará ekdom English hotá no zane tarálla bóli beca beci hás táke de héçe bútottu. Zodi video dekí onor hañsé moca dekíle video beca beci share gorí diba. Onor uggúa share olla bóli ar uggúa báiyor daily life or mazé hás zait fare. Acá gorí buzí faijjó bóli. See you next video.